Mon district under te thaka Tizit te student leader Ahoa Konyak pra drug laga khilaf kam kuria homoi te tai laga jan harai dia piche te Konyak area te thaka jaga khan bishi te drug laga khilaf larai kuribole action drive jai ase. International border te thaka Longwa bosti te bi Students Union aro Village Council pra Monday te operation jaise. Aro etu homoi drug bika aro kha manu ke dhurishe. Students Union aro Village Council pra janaishe, tai khan etia toh enika eku bardash nakuribo aro drive jai thakibole koishe. Drugs karne moi khan hodai fight kore. Etia bi Longwa, yate Longwa maiki mota, Longwa Village Council, Longwa Student Union, Longwa Village Guard, Longwa laga KNSK office bearer, etia bi moi khan sob yate attend kuri kena ase. Etu moi khan etu check kura toh, etu dhura toh, ja kali Sunday rati te 11 baji, 11:30 eneka te moi khan eneka dhurise. Etu dhura toh ja kali moi khan joint meeting, Longwa Student Union, Longwa Village Council, Longwa Village Guard, aro Longwa laga KNSK moi khan sob joint meeting ja kali thakise. Moi khan hodai check kuri kena ahise, check kura toh dhuri kena ahise hodai din. Hoile bi ja kali moi khan joint meeting kara kuri kena joint meeting loa toh, pursung ama khan sob jane, sob huni, sob manu pra huni kena ase. Tizit te ki incident ulaise, aman pra sob jane. Etu incident piche te drugs kha khan, nohole bi drugs bikri kura khan pra, business khan pra advantage lobo, pursung laga Tizit laga incident te. Etu karne aman toh etu drugs kha khan pra aro bikri kura khan pra advantage lobole nadibo. Longwa organization, Longwa leaders, Longwa public, public pra support kuri kena etu toh hatai dibo lage, dababo lage, drugs toh khitai dibo lage. War toh etia pra kara kuri kena jabo lage koi kena moi khan joint meeting ja kali thakise, thaki kena sham te rati te checking biraise, checking birai kena cash 80,500 rupees cash recover kurise. Aro yate sunflower paise. Etu logote tai khan contacts khan ki phone etu khan sob seize kurise. Hoi kena yate duijon manu etia dhuri kena ase. Etu eneka ja kali moi khan eneka dhurise. To etia sob manu bi, Konyak, Naga, sob manu bi pursung laga, Tizit laga incident piche te drugs bikri kura khan, nohole kha khan pra advantage lobole nadibo lage. Etu te step loi kena, pursung laga incident te step loi kena, Konyak, Naga, sob bi time di kena, khara kuri kena, sob manu support di kena, drugs toh Konyak Naga area pra khitabo lage, hatabo lage koi kena, Longwa moi khan, maiki mota sob Longwa public pra cooperate kuri kena, Longwa leaders, organization sob bi khara kuri kena checking shuru kuri ase. Etia pra Longwa te drugs bikri kura khan ahibole nalage, kinibole manu ahibole nalage, yate drugs business kuribole aro khabole naribo lage koi kena, moi khan sob bi public pra support di kena khara kuri ase. Thank you. Longwa Busti organization kiman ase? Khali Longwa Students Union ekla nohoi, Longwa Students Union, tate NGOs aro council, Longwa general public kiman ase, ami khan hodai tate drugs toh hoile Longwa pra supply kura ase koina sob pra jani ase. Tate Konyak area te, nohole entire eta Nagaland state te bi toh besibak toh Longwa pra supply kura hi toh drugs ase. Etu kobo mon ja toh man, kile ami khan toh Longwa toh border te bohi ase. Indo-Myanmar border te man toh Burma aru India majot te man boha karne ami khan hodai man duty kuri, hodai man control kuri. Hoile bi etu toh ami khan ekla pra control kuribo napara ekta ase. Kile tate eastern phale pra aha toh hoile direct ekta check gate eneka te check kura nohoi. Rasta kisam ase, thing pra bira rasta. Etu hoa karne drugs tu tate Longwa te etia bi bishi ase. Hoile bi eneka evidence pabole bishi tan ase etu khan toh. Etu hoa karne etia moi kobo mon ja toh Longwa Students Union, Longwa public ami khan pra hodai duty kuri, hodai ami khan control kuri. Hoile ami khan ekla pra etu toh control kuribo napara ekta ase. Etu karne administration pra aro NGOs high level pra bi ami khan ke cooperation di na Longwa laga, khali tate Longwa te drugs kiman ase, etu pra Longwa busti ekla bia kuri dia nohoi. Eta entire Mon district, whole Nagaland toh tate pra supply kura drugs pra bia kuri ase. Pusung Tizit te ki incidents hunise ami khan. Etu khan sob toh ifale pra aha drugs nimite hi toh tate manu morai dia eneka la incidents log paise. Etu karne Longwa te ami khan hodai checking kurile ami khan ekla para cover up kuribo napare. Etu karne tate organization kiman ase, administration para bi Longwa Student Union ke, Longwa bosti, Longwa sob ami khan te ami khan cooperation dile hi to etu kam to paribo de koina ami khan bi para tak fight kuri ase, hoile bi ami khan ekla para to cover kuribo napare koina moi iman koi di ase. Etu sunflower koi to drugs. Etu to man tate Longwa te to factory thaka nohoi. Hoile ba etu to bisi bhag Burma to Myanmar para ahe. To etu thora to jua kali man etu thora etu kun para tai khan ke dise etu naam bi di na ase. Etu jua kali man etu thora drugs, thora drugs bikabole dia manu to tate Khanmoi bosti laga Amu Musa koi. Tai para dia to jua kali dia tai tu ni ase. Hoile bi Longwa te tai para dia to supply kura to bishi ase, kunuba huni ase. Hoile bi evidence to jua kali hi paise. Etu to Khanmoi bosti laga Musa Amu tai laga ase koina etu jani paise moi.